Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр культура тэрилтэлэрэ бүттүүн кыттыһан нэһилиэк культурнай-общественнай олоҕун хамсаталлар. Быйыл саас табылыннаҕына нэһилиэккэ кыраайы үөрэтэр музей уонна олоҥхо дьиэтэ үлэҕэ киирээри тураллар. Туйаара Кокарева матырыйаалыгар. Куокуй нэһилиэгэ Кэбээйи улууһугар биир баай историялаах, үгүс киэн туттар үлэһит дьонноох нэһилиэгинэн биллэр. Нэһилиэккэ улууска биллэр икки улахан ааттаах-суоллаах олоҥхоһут үөскээн олоро сылдьыбыта биллэр. Ааспыт сылтан ыла нэһилиэк депутаттарын олохтоох дьаһалта көҕүлээһиннэринэн Куокуйга Олоҥхо дьиэтин тутуута саҕаламмыта. Нэһилиэк историятын үөрэтиигэ дириҥ ис хоһоонноох дьиэммит бу былырыын нэһилиэккэ бэриллэр мөлүйүөнтэн 600 тыһыынчаны ити сиэссийэннэн баһааттараммыт ыламмыт ити тутуута саҕаламмыта. Аны ити былырыын көҥдөйө тутуллан бүппүтэ. Нэһилиэк олохтооҕо Винокуров Егор Васильевич маастардаан олохтоох урбаанньыттар көмөлөрүнэн көҥдөйүн туппуттара. Бу саас дьиэ ититэр ситимэ холбонно да ис оҥоһуутун үлэтэ саҕаланыахтаах. Олоҥхо дьиэтин ис оҥоһуутугар нэһилиэк тарбахтарыгар талааннаах мас уустарыгар наадыйар. Былаан быһыытынан культура дьиэтин иһинэн манна общественнай тэрилтэлэр киирэн үлэлиэхтэрэ. Бу бэйэбит олоҥхобут, олоҥхоһуттарбыт тустарынан кэпсиир истиэндэлэр уонна үлэлэр-хамнастар уонна ити араас көрсүүлэр буолуохтара уонна ити оҕону кытта үлэҕэ итиннэ бии ону ситимниэхтээхпит. Культура салаатыгар эмиэ биир сонун сүүрээнинэн нэһилиэккэ кыраайы үөрэтэр музейы тэрийии буолар. Музейга анаан олохтоох дьаһалта дьиэтигэр аактабай сааланы быһан биэрдилэр. Ис үлэтэ саҕаланна ый курдугунан музей аһыллан үлэлээбитинэн барыаҕа. Нэһилиэк историятын үөрэтиигэ Куокуй туһунан архыып материаллара, биллиилээх учуонайдарбыт, кыраайы үөрэтээччилэрбит үлэлэрэ сүрүн көмө буолуохтара. Уопсай нэһилиэк олоҕун туһугар культура тэрилтэлэрэ бу курдук түмсэн, кэскиллээх тутуулары ыытан, айымньылаахтык үлэлии-хамныы олороллор. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.